Je demande la protection auprès de Dieu contre le Satan qui a été lapidé et chassé dans le royaume de Dieu. Nous allons commencer cette intervention par le nom de Dieu, le tout miséricordieux, le très miséricordieux. Louange à Allah, le Seigneur de l'univers. Chers frères et sœurs, que la bénédiction d'Allah soit sur vous et que Dieu nous bénisse tous. C'est votre frère Guide Ira Iorzi qui est en train d'échanger avec vous. Il travaille au cabinet spirituel de Guide Ira Iorzi. Notre mission, c'est de former nos frères et sœurs un peu partout à travers le monde pour qu'ils deviennent leurs propres marabouts, leurs propres maîtres spirituels, leurs propres tradis praticiens frères et sœurs. Quelle que soit la nature des problèmes que vous avez, même les cas les plus désespérés, nous avons la solution au cabinet spirituel Guide Ira Iorzi. Où que vous soyez au bout du monde, vous pouvez nous déplacer, aller vers vous pour résoudre votre problème. Vous pouvez venir vers nous pour avoir la résolution à vos différents problèmes et nous pouvons aussi le résoudre à distance sans que vous soyez déplacés, frères et sœurs. Pour des questions, des suggestions, n'hésitez toujours pas de rentrer toujours en contact avec nous au 00 225 05 05 13 93 32 et 00 225 07 48 24 19 00. Ces deux numéros sont sur WhatsApp pour sous servir. Que Dieu nous bénisse et qu'il accepte nos prières, nos vœux, qu'il nous guide sur le droit chemin. Amen. Ce que nous possédons, ce sont des multiples dons surnaturels et nous mettons en tout cas à la disposition de nos prochains, nos frères et sœurs, un peu partout à travers le monde, pour que chacun se défende spirituellement. Donc, frères et sœurs, nous possédons plusieurs kits. Vous pouvez faire votre commande à tout moment. Vous pouvez éclaircir, en tout cas, faire les vérifications dans votre vie, qu'on appelle souvent la consultation et autres. Vous pouvez aussi décortiquer vos différents songes. Voilà, parce que nous sommes des experts dans la spiritualité. Donc, il faut toujours se défendre spirituellement, voilà, pour être en avance dans votre vie. Sans la santé, on ne peut rien faire. Sans la santé, on ne peut rien faire, frères et sœurs. Auprès de la difficulté, il y a toujours la facilité. Vous le savez bien, voilà, il n'y a pas un problème sans solution. Et Dieu nous a accordé en tout cas tout ce qu'on appelle l'histoire de solution pour qu'on puisse mettre à votre disposition pour aussi sauver des vies, frères et sœurs. Donc, c'est une manière de aussi et vous aider. Parce que Dieu nous dit, la récompense des bienfaits, c'est lui seul qui peut donner. Donc là, en partageant aussi notre différentes vidéos, c'est une manière aussi d'aider vos frères. D'autres personnes peuvent tomber dessus et être sauvées. C'est très important. Voilà, parce qu'on a reçu plusieurs messages souvent de remerciements. C'est grâce à vous. Quand vous partagez ces messages et que d'autres personnes utilisent, qu'ils se sauvent la vie, c'est très important. C'est une manière de sauver toute l'humanité entière. Et n'importe quelle personne aussi qui laisse tomber, voilà. Or, c'est très important. N'importe quelle personne qui détruit une vie, c'est comme il a détruit une humanité entière. Celui qui sauve une vie, c'est comme il a sauvé une humanité entière, frères et sœurs. Il faut sauver les vies dans la vie. C'est très important. Donc, frère, ne laissez pas comme ça. Ne vous laissez pas comme ça. Il faut se défendre. Forcez la main de Dieu pour réussir votre vie. Il ne faut pas s'asseoir. Même si vous ne voulez pas, vous ne forcez pas les choses, les gens vont forcer. Parce que vous savez qu'aujourd'hui, quand vous avez un peu seulement, il y a des gens qui commencent à vous attacher à gauche, à droite pour enlever ce qui est dans votre main. Ou les gens commencent à comploter contre vous, jalousement, pour pouvoir vous détruire. L'homme noir n'est pas bon. Il faut se défendre face à n'importe quelle chose dans la vie. Donc, frères et sœurs, nous sommes là, en tout cas, pour vous aider. Aujourd'hui, nous avons reçu des messages. C'est les messages souvent que nous recevons et puis nous faisons des vidéos. Vous savez que nous ne sommes pas tellement ici. C'est la demande de nos frères et sœurs que nous venons ici pour éclater les choses. Vous voyez, voilà. Chez nous, c'est terminus. Vous êtes promené partout sans suite. Si vous arrivez, voilà, chez nous, en tout cas, vous aurez une réponse fiable dans un très bref délai, frères et sœurs. Nous sommes là pour ça. Et c'est Dieu qui nous a accordé cela. Donc, frères et sœurs, on a un frère, voilà, et il n'est pas, en tout cas, il allait à l'aventure, qui a un petit problème, voilà, de la toux. Il lui dit sa maladie, c'est la toux. C'est la toux. Ça dit qu'il ne peut même pas travailler. Ça l'empêche, voilà, il est là, il est embarrassant. Donc, vraiment, je ne sais pas. Vous savez que la toux, il y a son traitement en médecine moderne, mais il y a aussi son traitement en médecine traditionnelle. OK? Voilà. Mais il y a des toux souvent qui ont été lancés par des gens, par la main noire. Là, son traitement pour trouver, c'est difficile. Voilà. C'est nous, on peut trouver ça. Vous voyez, on peut lancer les toux aux gens. On peut lancer n'importe quelle maladie aux gens dans l'obscurité. Faites très attention. C'est ce qu'on vous a dit toujours. Protégez-vous. Investissez dans la spiritualité. Si Dieu vous accorde un peu de moyens, prenez un peu pour mettre sur votre vie. Travaillez sur vous-même. Travaillez sur vous-même. C'est très important. En travaillant sur vous-même, vous allez réussir toujours. Mais si vous oubliez, c'est comme aujourd'hui là. Si vous êtes là et puis peut-être acheter les véhicules, construire la maison, tout, voilà, et vous oubliez votre corps spirituel, c'est pas bon. Parce que c'est la santé qui est avant tout ça là. Sinon, tout ce que vous faites un jour, un bon matin, ça serait grave. Vous allez laisser tout ça à la partie.
Or, ceux qui sont là, vous avez souvent, quand vous avez des moyens que les gens sont autour de vous, ce n'est pas tous qui vous aiment. Ils cherchent quelque chose auprès de vous. Souvent, d'autres, même quand ils arrivent chez vous, ils regardent votre femme, vos enfants, ils cherchent. Voilà, c'est ce que vous avez là qu'ils cherchent. Donc, ils vont chercher votre pied dans l'obscurité, à gauche, à droite, pour vous éliminer. Voilà, pour vous éliminer. Et après, c'est eux qui vont passer derrière comme un bon docteur, voilà, un bon médecin pour venir pleurer, voilà, devant votre épouse. Pour dire que vraiment, si mon ami n'est pas là, c'est moi, je suis là, je vais te soutenir, je vais te pauler, voilà. Or, c'est lui-même qui a fait le problème. C'est lui-même le Satan. C'est lui-même le sorcier. La dame, bon, elle est innocente. Voilà. Elle est novice, elle ne sait même pas. Oh, c'est son propre ennemi, celui qui a déraciné son mari, celui qui a anéanti son mari, c'est lui qui est en face de lui comme ça, pour qu'il puisse posséder. Parce que s'il marie la dame, il a possédé tous les biens. Et c'est ce qui se passe dans le monde ici partout. Ça peut être un petit neveu, ça peut être un petit frère, ça peut être un proche, ça peut être un ami. Donc faites très attention, ceux qui vous approchent auprès de vous, quand vous avez un peu. Faites très attention. Même si vous n'avez pas un peu, faites très attention, ceux qui vous approchent. Je vous ai dit 100 fois, même avant de donner votre argent à quelqu'un, il faut protéger. Voilà. Donc, il faut protéger ça. Parce que si vous ne protégez pas, si ça tombe dans les mauvaises mains, ils vont aller vous travailler et vous anéantir. OK? Voilà. Donc, tout ce qui vient vous inciter, vous pensez que vous êtes célèbre. Ce n'est pas la célébrité. Les gens cherchent votre pied. Ils rentrent en bouche à gauche, à droite pour vous anéantir. Et le jour où vous tombez, c'est eux qui vont aller s'asseoir dans votre famille pour dire que mon ami, je l'ai trop aimé. Voilà, même s'il n'est pas là, c'est moi, je suis là. Voilà, il va posséder tout ce que vous avez. Voilà, vous voyez, faites très attention ceux qui vous suivent. L'homme n'est pas bon, hein? L'homme est très mauvais. Donc, faites très attention. Voilà. Donc, chers frères et sœurs, que Dieu nous bénisse, qui nous aide. Donc, prenez, voici une solution pour lutter contre la toux. C'est une plante. Une plante. Voilà. Nous allons montrer plusieurs manières de faire pour lutter contre la toux. OK? Cette plante, nous allons vous donner son nom, c'est en malinké. Voilà. Nous allons vous donner son nom scientifique aussi. Alors, son nom scientifique, c'est Federbia albida. OK? Federbia albida. On appelle ça balanza en malinké. Balanza. Ça, c'est une plante vraiment pas possible. Donc, Federbia, voilà, Federbia, on va citer pour que vous puissiez écrire F-A-I-D-H-E-R-B-I-A. Voilà. Et A-L-B-I-D-A. Voilà. Nous, on donne tous les éclaircissements pour que vous puissiez noter, frères et sœurs. Nous sommes là à cause de vous. Donc là, dès lors que vous prenez ça, vous prenez aussi feuille de citron. OK? Feuille de citron. Et clou de girofle. OK? Voilà. Et puis piment de Guinée. Voilà. Donc, vous mettez tout ça ensemble. Vous prenez l'écorce de la plante en question, quelques racines, et vous allez préparer avec ça. Vous préparez bien. Quand ça a bien cuit, vous allez boire. Enlevez l'eau dessus. Vous prenez ça 3 fois par jour. Ça combattre la toux. Maintenant, si vous voyez que vraiment, votre toux là, vous savez, rien ne pourra arriver dans la vie d'un esclave de Dieu quand Dieu nous parle. Vous faites des songes à tout moment. Les songes là, ne gardez pas votre rêve, c'est pas bon. Les rêves sont des messages. Dieu vous envoie pour que vous puissiez vous sauver. Mais si vous gardez, c'est pas bon. Celui qui peut prédire votre rêve, c'est lui qui est en train d'échanger avec vous. Nous, on peut décortiquer et prédire et ça va se réaliser comme vous avez vu. Ça, tout le monde ne peut pas le faire, mais c'est un don pour nous. Donc, c'est pour vous dire que nous ne sommes pas, voilà, nous, on n'a pas de maître. C'est Dieu seul qui nous a accordé ce don. Donc, c'est pour vous dire que quand nous parlons, c'est la réalité. OK? Donc, voilà. Maintenant, si vous savez qu'il y a la main noire dedans, c'est là une main noire dedans, et que vous avez traité juste ça ne va pas, cherchez crapaud. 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 Je n'ai pas dit sec, hein? Voilà, crapaud vivant. Vous l'égorgez et vous allez mettre ça dans qu'on appelle, dans cette racine, sur cette racine. Vous allez mettre ça sur cette potion. Bien préparé. Vous allez bien préparer. Vous lavez bien propre, hein? Vous enlevez tout ce qui est dedans. Lavez bien propre. Voilà. Et vous mettez sur la plante en question. Préparez bien avec. Et vous ajoutez quelques citrons verts dedans. Voilà, quelques piments. Voilà, piment de Guinée aussi. Préparez bien. Et vous allez boire cette eau 3 fois par jour. Vous allez anéantir. Même si c'est quelqu'un qui vous a lancé, c'est fini. Et vous prenez cette eau, c'est-à-dire que vous mettez un peu dans votre eau de douche pour vous rincer avec. Vous buvez, vous mettez un peu dans votre eau de douche, vous prenez. Je vais vous donner seulement que 3 jours et Dieu va anéantir le mal, frères et sœurs.
Que Dieu nous bénisse et qu'il accepte nos prières, nos vœux, qu'il nous guide sur le droit chemin, que Dieu envoie la paix partout à travers le monde, partout, dans toutes les maisons, dans tous les pays, frères et sœurs, dans tous les cœurs, et que le Seigneur de l'univers soit à notre disposition et qu'il nous accorde vraiment une destinée meilleure, et qui nous protège jour et nuit, et qui veille sur nous, qui combat tous ses ennemis en tout cas. Voilà, et qui transforme notre vie en une vie, en tout cas, généreuse, voilà, et que Dieu vraiment soit avec nous tous les jours et qui nous bénisse tous. Amen. C'était votre frère, guide Ira Eolizi. On est ensemble, c'est la famille.